Hain hai lamso computer tech update channel bisingtui bayapsong norok jara oro bahike application khaini samiyang tongrok borong bage hain hai tisa video srampika noro obono bahike purely contractual basis no bahike application dinai hingkakai norok ang sapio no jara samia rok baksa comments khaina rok borong bage hain hai tisa ang video srampika puila naidei borong no jaga details mention khaijak tongo borong je nangkukmani o jaga o rijak name of post tei application tei father ba husband tei present address qualification date of birth age nationality STSC without obo hai norok kaisa biodata page na hade je kuno computer dogan man obo hai page eba copies kacha rok phone thangi norok na hade obo hai details ganang kenorok obo hai details ganang no from page na harei o jaga norok ni je oro borok samani borok ni details obo borok fulfill khaide fulfill khaima yagulo aboni logi bo norok ni photocopy ready tei marksheet tei education qualification tei age proof certificate tei nationality certificate rok tongkhai ready hingke norok obo hai ke norok pin boi norok joma ma rwnai hingka kai principal officer ni yago marnai LRS TTRDC Khumulung ah jaga norok marnai office o 10টা AM থেকে 5টা PM sarik ni 17 tarik 2 মাস 2022 ni simi norok application joma norok submitted khainani norok ni result kha start hingkai 28 tarik 2 মাস 2022 28 tarik porjonto norok o jaga joma narakjaknai norok ni aboni yagulo tei joma narakjakya wngoi thanai hingke interview date tei time rok norok ulo saimanai hingke jara application khainani process saimiyang tongnai rok norok saima kana angkha khaio hingke norok jara nang bwsongnai rok mohai ke ready aswkno haino hai tesa jotono no hambai।